Kopisanangan, miampai ko doho Adrian Soi di Khabar Ai Dusun sodopon do baino. Koroit do tababayan Tikid Town mononsorou tulun ngai norundun ontok pisangadan patagas di nakapanau di kosuab tadau baino. Babayan pida tomod dilo sobogian tonguan do perintah pogun di maan pohoro do Tikid Town. Babayan dilo nakapanau id taman tulun nokorundunan pisangadan patagas montok di 364 puru sumap di pinatai sumangod do Jepun ontok pisangadan pomogunan koduo di toun 1944 di Jesselton. Namaan potimpuuno minaya tuni dot Last Post, nosuhut ababayan dot mononsorou di solinaid do 20 sikon montok mononsorou ngai di napatai. Nosuhut ilo di pinopoilo winangkasan do bunga i pinotimpuun di Menteri Kemulakan om Sport Sabah, Datuk Aaron Angin. Minobi yau di bayan Menteri Datuk Seri Panglima Haji Noor, om sinusuhut di tulun ngai minobi kementerian om koupisan ngai. Namaan potilombuso tababayan dilo di tuni dot Rose, om pinompusan do tabi pamantangan. Nokorikot nogi di Consul General Republic Sina id Kota Kinabalu, Liang Chaidi, i minobi duta dot US, British om Australia, om nogi it minobi ngai paganakan do tulun di nokorundun. Soginumu do 85 puru tulun undang-undang di nokorikot i kinaantakan di pinowakaban toun kaundangan Sabah om Sarawak toun 2022 id Sabah. Wokon nopo nga i molohingon mombisara nokoiyonon Tun Tengku Maimun Tuan Mat, Presiden Kot Pongopilan Tan Sri Ruhana Yusuf, molohingon mombisara Malaya Tan Sri Datuk Sri Azhar Muhammad, i molohingon luyo nokoiyonon Tan Sri Idrus Harun om it mombisara taga Sabah om Sarawak Tan Sri Datuk Abang Iskandar Abang Hashim. I mombisara taga Sabah om Sarawak Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim minoboros, it kotinanan mombisara pinoposodia do kosukupan ngai surup do kerajaan tosonong kumaa tulun momoguno ngai dilo id Sabah om Sarawak, om pinopomogot linominon dit kiharo laid toi ko minonuridong linominon do wagu id 13 watas di tinantu. I Tan Sri Abang Iskandar minokianu do KUD taka Sabah om Sarawak do popoingkas kooturan popodigital di tinimpuunan di toun 2006, it minonolid pongoturan KUD misompuru ICS om it i pombisaraan Sabah Sarawak EKSS. Gisom tulan ko-12 toun 2021, it KUD taka Sabah nakaanu do minongidu do kes sivil di soginumu do 66 piatus, kes kinasalaan 63 piatus, om montok dit KUD sesen nopo nga minongidu do kes sivil dot 63 piatus, om it kes kinasalaan dot 70 piatus. KUD magistrat nopo nga 75 piatus ot kes sivil, om 78 piatus ot kes kinasalaan. Nokoboros iti ontok kinaantakan pinowakaban toun kaundangan Sabah om Sarawak id KUD taka Kota Kinabalu. Kinaantakan kaundangan Sabah om Sarawak 2022 di nokotimpuun di jam ko-7 do kosuabon, sinuangan dot ababayan ngai pinopoinsaat do bondira om it pinambasaan dot batos binuruanan di monguhup takas poposurat KUD takas Kota Kinabalu, Don Stewin Malanjum. Operasi misompuru magantob om pogirot kuasa kohompit kaparagatan dot monginsada momoguno kakambat lu moput i Semporna maan papanaho. It operasi dilo buruanan do Polis Diraja Malaysia mohupan dot walu agensi pogirot kuasa ngai do suai om it duo kotinonokon perintah NGO. I molohingon watas Semporna Superintenden Muhammad Farhan Abdullah minoboros, iso mitingan di namaan pohoro montok monoguang do hal dilo. Kita mudah-mudahan kita melalui kaedah yang ada, kita dapat mencegah atau menteras aktiviti pawang ikan. Dan saya menegaskan pihak polis tidak ada kompromi dengan aktiviti membanteras aktiviti pawang ikan. Dan dia mengancam nyawa dan juga ekosistem laut. Dia ada merupakan khazanah negara yang amat merugikan kepada negara kita. Koboros dau iti id pinitimungan habar id longko tupis pulis watas IP di Semporna. Nakapaingai nopo nga i Eastern Sabah Security Command, ESSCOM, sumangod Rahat Diraja Malaysia, TLDM, Agensi Pogirot Kuasa Maritim Malaysia, APMM, Koupisan Bomba Monompasi Malaysia, JBPM, Koupisan Katalunan, Koupisan Masi-masi Alalang, Koupisan Ponginsadaan om Taman-taman Sabah. Id duo NGO di nakaampai nopo nga it World Wildlife Fund, WWF, om it Stop Fish Bombing, SFB, Malaysia. Stop Fish Bombing Malaysia. Kami ini adalah NGO yang memberikan maklumat kepada pihak yang berkuasa lokasi dan masa letupan berlaku. Jadi ini adalah untuk tindakan pihak berkuasa untuk mempercepatkan tindakan mereka. Montok do kinosuratan, soginumu do 12 kes pinamagakaman di nakapaambai kaparagatan mombom sada id pialatan toun 2020 om toun 2021. Oinsanan kes i noluduk i siriba Seksyen 8 Akta Kakamot lumoput 1957. Kopongonuan pangakanan di adang okon ko' kouhup no popotindohoi dot kolidasan nga' nogi' kosokoyoton ginayo do tinan. Noilaan nogi' minayad pinonoriukan do tulun abal do taakanon irad dot kowaan om kinotuan ngai' kaanu pogirot kotoguyon do tinan lobi-lobi sumaap korolihon dot virus irad dot COVID-19. I monontuduk takas Fakulti Sains Taakanon om Pangakanan Universiti Malaysia Sabah, UMS, Dr. Ho Ban Hock minoboros, taakanon di kiharo nutrien irad do vitamin C, agai guno montok sumaap korolihon do topos om pomuhabaan. Kajian itu mendapati bahawa orang yang mengambil makanan yang mengandungi sumber tumbuhan yang sihat, contohnya buah-buahan, sayur-sayuran dan juga makanan bijirin penuh macam roti bijirin penuh, nasi perang dan sebagainya, mempunyai risiko yang rendah mendapat jangkitan COVID-19 yang teruk. Mantad dilo pinokianu tulun ginumuan mangakan do taakanon dilo miampai ogumu. I taakanon ngai dilo anu do hinonggo nopo miampai kos dit omurah. Montok kopotonudan, i Dr. Ho minonuhu tumanud do piramid taakanon Malaysia miampai tumanud pengaturan kaakanan di orukut. Kita ada satu pinggan. Separuh daripada pinggan itu kena letak sayur-sayuran dengan buah-buahan. Suku daripada pinggan itu letak bijirin, contohnya boleh nasi, roti, biskut. Lagi suku itu kita ambil sumber protein. Protein tu dari sumber ayam, ikan, daging, telur atau sumber protein yang berasas tumbuh-tumbuhan, contohnya kacang-kekacang, dan disertakan dengan air kosong, bukan air bergula. Ilo di kiharo kobolingkaangan karait do pangakanan, pokionuan rumuba tupisor kolidasan i klinik ngai di osomok montok pemeriksaan do surupu karaja kopotonudan. Montok do kumoinsan nogi di Koisaan Veteran Sumangod Diraja Malaysia, TLDM, miampai pinonguhupan karaja Agensi Nuklear Malaysia pinapaharo pinsingilaan instalasi platform biokomposit ogirot id Sabah. Jadi pinsingilaan dilo okikotuson fasiliti Kota Belud sebagai pos peneriukan biomarine om kotonudan marine, eko tombuluyan om eko pelancongan. I Kementerian Sains, Teknologi om Inovasi, MOSTI, minad Agensi Nuklear om Yayasan Inovasi Malaysia miampai ponguhupan karaja di Universiti Malaysia Sabah masakan bahawa panau koburuon platform poingampung do ponginsanaan, akuakultur om kotombuluyan aqua montok poburu di ekonomi veteran TLDM id Sabah. Pemula kepada aquaculture ini merupakan punca sebagai asas, kemudian yang lebih penting ini merupakan untuk industri aquaculture. I potonud takas program pokomersial om pomuralanan teknologi Agensi Nuklear Malaysia, Muhammad Siddiq Osman, norubaan do RTM soira nopupusan pinopohimagon kinaantakan pinomupusan pinsingilaan dilo id Kota Belud. Damot dilo, noilaan do projek dilo kapanau kosiwatan do karaja kumaa puru ngai PVTLDM. Dengan ada kami punya kolaborasi dengan Agensi Nuklear Malaysia adalah satu cara yang paling terang. Kami dapat teknologi, kami belajar, kami komuniti yang menerima manfaat, kami juga yang akan kembangkan kepada penggunaan dalam negara. Soginumu 35 veteran TLDM id Sabah di pinopoburu pinsingilaan di solinaid do turu tadau, nokotimpuun mantad ko-14 tulan koiso katatalib id Sukan Cove Resort, Kota Belud. Nosiliu pinampang do watas di ko-20 di pinogirot sebagai watas toruol do tuogok Afrika, ASF, id Sabah. I komoduo bayoon Manteri Datuk Seri Panglima Datuk Jeffrey Kitingan minoboros, i virus dilo notimpuunan do noilaan i pinampangon toko 14 tulan ko-12 toun katatalib, om rinumoli kinumaa'd limo kampung id Linobong, Sugud om id Kaidupan. Id kinopoilaan dau, kes dilo nakapaampai 269 tinan do wogok dit onom tulun o sanganu. Kinorugian dilo pikiro nokorikot dot 115,000 ringgit. Id timpu diti kiharo duo koiyonon pomiaraan do wogok komersial id Penampang, di kiharo pikiro 2,900 tinan do wogok. I Datuk Jeffrey Opod nogi Menteri Pemutanaman om Ponginsadaan minoboros montok magantob toruol dilo dot rumolih kumaa watas ngai di somok. Id koopisan surubo karaja veterina pinapaharo kempen kopurimanan montok manantu kaanu kopoilaan karait dot ASF om mogigion ngai. Mantad no kogirot o toruol ASF di kumoinsan nogi di toun katatalib, 10 watas di pinogirot ingga ASF soira nokoruput do nakatalib 60 tadau o kes di tohuri no. Watas ngai di nakaampai nopo nga Kota Marudu, Pitas, Sandakan, Kinabatangan, Beluran, Telupid, Tongod, Tawau, Lahad Datu om Semporna. Rasam i nogompus mantad tadau kotolu nokopogintono di do walai Taman Pohing, Jalan Batu Sapi, Sandakan dot norikot do waig. Minai pinogintangan di kru RTM nokito i pipiro mogigion do minongilana do walai dilo soira nokoinsiriba kagu o waig dilo. Poingkuro po nga mantad do maso-maso nogi inglanan ot walai ngai dilo, kiaro nogi mogigion ngai dit mion do damot id walai paganakan i somok do koiyonon dilo. Mogigion ngai Taman Pohing di norubaan pinoposusuai kinongoyo do kinantakan dilo. Sekali pukul 4 subuh begitu, naik sudah air. Itu pun macam yang baru separas yang lutut. Nah, saya panik lah. Selepas tu, saya ambil segala yang dokumen-dokumen yang penting dulu lah. Tengok keadaan di dapur tu, weh, nah, memang semua tumbang. Sampai yang peti ais apa semua, TV kami pun terjatuh. Nah, itulah memang paling takut lah. Sejarah ini memang bilang orang macam takut lah, trauma sudah. Nah, ini selalu juga kejadian, cuma yang paling teruk ini kali lah. Ya, ini kali memang banyak rumah yang terkesan lah, terkesan dengan hujan ini, dengan banjir ini. Terutama tempat saya lah. Ya, sebab tidak pernah terjadi yang begini kira dahsyat juga lah. Sampai rumah macam kolam lah. Kinantakan do rasam di minogompus dilo do kopongintono kinantakan do tana napayang id Taman Pohing om id Kampung Gas, Sandakan. Iri no kabar iDusun sodopon do baino, pounsikou mantad doho, Adrian Suedi. Nokuro oku ma diti soira oku kokito dika, kumogoriti tunuundu ku. Iti no nangku o pansak, kakal oku po o pustika, porotio o